Puag thaum ub ces txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Paj Tsab no. Ces thaum ntawd tab tom yog lub nyas uas yawg Paj Tsab thiab pog Paj Tsab nkawd hlais nplej tag ces pog Paj Tsab txawm nrog cov tub cov nyab los mus tsev tag lawm. Tiam sis yawg Paj Tsab thiab pog Paj Tsab nkawd mas nkawd tsis muaj tub nyab uas yog nkawd yug no na, yog lawv cov kwv tij cov xwb ces pog Paj Tsab nkawd twb laus laus lawm los nkawd tseem tau mus ob niag qhuav qhuav mus hlais teb mus ua noj ua haus thiab ces ua nplej tag ces pog Paj Tsab txawm nrog cov tub cov nyab los tsev tag lawm ces yawg Paj Tsab txawm mus yos hav zoov. Ces yawg Paj Tsab txawm mus zov nploos ntawd lauj. Ces nyob rau ntawm lub kwj ha uas yawg Paj Tsab mus zov ntawd no ces sij hawm thaum ntawd yeej yog nyas ua nplej tej tag lawm ces neeg yeej tsis tshua tuaj mus yos ntawd lawm. Ces yeej yog yawg Paj Tsab tib leeg lawm xwb. Tiam sis ua cas yawg Paj Tsab mus txog hauv lub kwj ha hauv no zoo li tseem pom leej twg tsuj hneev taw tshiab khiv ua yawg Paj Tsab ntej lawm. Tiam sis mas tus hneev taw ntawd mas nyob rau hauv hav zoov lub nyas ntuj qhua ntawd ces koj tsis pom hais tias yuav yog kiag cov hniav khau los puas yog hneev taw, koj tsuas pom av ntais tshiab khiv tshiab khiv ua ntej lawm xwb. Ces koj yeej tsis paub hais tias tej zaum xyov yog neeg los xyov yog dab tsi li, tiam sis hneev taw loj loj li ntawd ces tej zaum yog neeg xwb no lauj. Ces tus hneev ntawd mas yog ib tug hneev tsov uas loj heev thiab tseem muaj poj ntxoog nrog tib si lauj. Ces yawg Paj Tsab tsis paub lauj ces yawg Paj Tsab txawm xav tias ntshe muaj neeg tuaj mus zov nploos ua ntej lawm pob. Ces yawg Paj Tsab txawm xav li ntawd ces yawg Paj Tsab thiaj xav hais tias tsam ib pliag muaj neeg tuaj mus zov ua ntej lawm tiag ces yog hais tias kuv mus tom qhov nploos los tsam ib pliag ho cuav xwm xwb thiab. Ces cia kuv sim yos nce roob no puag saud seb puas pom txiv dab tsi puas tau tua tsiaj li cas xwb ces yog tsis pom ces rov qab los mus tsev xwb. Ces yawg Paj Tsab twb xav li no lawm no na. Ces yawg Paj Tsab thiaj li tsis mus tom qhov nploos lawm ces yawg Paj Tsab thiaj li nce saum roob mus rau puag pem laj. Lawv yeej tsis ntsib dab tsi li ces yawg Paj Tsab thiaj hais tias tsis ntsib dab tsi ces cia kuv sim maj mam nqis mus rau hauv uas hauv kwj ha seb cov niag poov dej hauv puas muaj tsiaj haus lawm xwb lauj, seb mus zov seb puas tau tua tus nyuag puav noog lawm xwb. Ces yawg Paj Tsab txawm nqis los mus rau hauv uas lub hauv kwj ha hauv no ces ua cas ho pom tus hneev taw ntawd tsuj tshiab khiv tuaj mus dhau puag pem hauv dej lawm. Tiam sis tus hneev taw ntawd mas tsuas yog tsuj tej qhov av qhuav qhuav xwb ces koj tsuas pom av ntais ntais xwb. Ces yawg Paj Tsab thiaj li txawm xav hais tias niag hneev taw no twb tsuj tuaj mus dhau pem no lawm nyaj yuav tsis yog tuaj mus zov nploos pob. Ces yawg Paj Tsab thiaj li rov qab los saib nram qhov nploos seb uas tus tuaj mus yos ntawd ho puas tau tuaj mus saib lub qhov nploos nrad no na. Ces yawg Paj Tsab txawm los pem no los ces yawg Paj Tsab txawm los mus saib lub qhov nploos nrad no lauj. Los mus ces ub ua cas lub qhov nploos txim li tsis tau muaj leej twg tuaj zov thiab ces yawg Paj Tsab thiaj xav tias tsis tau muaj neeg tuaj zov ces cia kuv uas lam me lub niag qhov nploos ntawm no tso lam zov lub qhov nploos no no ces yawg Paj Tsab thiaj li txiav tsuag tsuag nplooj los ces thiaj li los mus muab cov kab uas nyob deb zog ib ncig ob ncig ntawm tej ntawd muab tsuam tag, ces tsuam kab nploos lub txhaws tej niag qhov nploos uas ntxim li thaum koj mus tos nploos los yog koj uas mus zov nploos ntawd no ces koj muab txhaws li ntawd ces lawv hu ua me nploos ntawd na. Ces yawg Paj Tsab thiaj li muab tsuam tsuag tsuag tag ces yawg Paj Tsab txawm saib zoj zoo li hnub tsis tau poob sai thiab ces yawg Paj Tsab thiaj li txawm raws dej nqis hav ces mus tua ob peb phom nas nrad tag ces yawg Paj Tsab thiaj mam rov qab los txog pem lub qhov nploos pem no no ua cas zoo li leej twg los mus dam dam ib co nroj pov pawg lug txawm sis muab pua pua zaum ntawm uas lub pob zeb thaum yawg Paj Tsab mus zov, thaum yawg Paj Tsab mus ua chaw yawg Paj Tsab yeej thaiv tau zoo zoo ces yawg Paj Tsab yuav mus zaum ntawd zov ntawd na. Cas zoo li leej twg txawm siv dam dam ib co nplooj coj los mus ua ua si coj los mus pua pua ntawm lub pob zeb ntawd lawm. Ces yawg Paj Tsab twb xav hais tias ub, ua cas txawv ua luaj, cov nplooj no tsis yog puas tas kuv dam los yog hais tias leej twg nyuam qhuav los dam tshiab ne. Yawg Paj Tsab xav npaum li cas los yeej nco tsis tau li lawm ces yawg thiaj txawm xav tias ab, tej zaum nyaj tsis muaj neeg tuaj, nyaj kuv ib leeg xwb ces ntshe puas tas kuv los ua chaw no ces ntshe kuv dam xwb. Ces yawg Paj Tsab txawm nyob ntawd npaj tos zov nploos lawm xwb no na. Ces Thaum ntawd tab tom hnub pib poob kiag lawm ntag ces yawg Paj Tsab thiaj li txawm thau kiag tau pob mov coj los noj tsuag tsuag tag nrho, haus dej tag nrho rau ces tsau npo muaj zog lawm ntag ces tos zov nploos xwb ntag no na. Ces thaum ntawd los hnub nyuam qhuav poob kiag xwb ces kuj ho tsis tau tsaus ntuj heev thiab ces yawg Paj Tsab thiaj xav hais tias, Ub, yog yog ib hnub no sab heev lawm ces cia kuv sim ib ntawm pob zeb no ib nyuag pliag tso kom uas ntuj tsaus kiag tso mam li rov qab los mus zov seb nploos puas tuaj li cas. Ces yawg Paj Tsab txawm ib kiag ntawm pob zeb ces yawg Paj Tsab txawm cia li looj hlias lawm lauj. Ces thaum uas yawg Paj Tsab looj hlias ntawd xwb ces ua cas yawg Paj Tsab txawm ua yog toog los xyov yog ua npau suav li no na, txawm sim pom kiag ob tug me nyuam yaus me me ais tag kev, ib tug mas cab raws ib tug txiv ncaim nees txaij, ho ib tug ces caij raws saum tus txiv ncaim nees txaij saud nraub qaum ntag no lauj. Ces txawm cab los mus hla kiag dhau plaws ntawm yawg Paj Tsab ib sab ntawd rau puag nram ub lawm ntag. Ces twb ib nyuag pliag ntawd ces yawg Paj Tsab mam li tsim dheev los no ub, ntuj twb tsaus ntuj thaum twg lawm lauj. Ces yawg Paj Tsab mam li sawv los mus zaum ces mam li xav tias ua cas npau suav dab tsi ntawd. Ces thaum no ces yawg Paj Tsab mam li los mus zov nploos ces thaum sij hawm ntawd ntshe twb ze thaj tsam li 10 moos lawm. Nploos ces ntshe cov uas tawm ntxov ces ntshe twb tawm tag lawm no na. Ces ub, lig lawm thiab ces tsis muaj nploos tawm li lawm lauj. Ces yawg Paj Tsab thiaj xav tias, ub, tsawg zog dhau lawm ces nploos tawm tag lawm ces cia uas tag kis sawv ntxov tso, es tos seb sawv ntxov nploos puas los lawm xwb lauj. Yog nploos tsis los ces rov qab mus tsev tso, lwm zaus mam li tuaj zov dua. Ces yawg Paj Tsab txawm hais li no ces yawg Paj Tsab txawm zaum ib ntawm lub pob zeb ib nyuag pliag. Ces yawg Paj Tsab txawm qi qi qhov muag ib ntawm pob zeb ib pliag ces ua cas txawm hnov zoo li dab tsi nrov nkij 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 no ntag no na, nrov zoo li uas maj mam xwb. Ces yawg Paj Tsab thiaj li xav zoj hais tias, ub, tsam ib pliag nab los ze ntawm no pob. Ces thaum no yawg Paj Tsab ntshai thiab ces yawg Paj Tsab thiaj li tsom kiag teeb xam ncig lees ib ncig ntawd no ua cas kiag nram uas sab qhov nploos nrad muaj ib lub pob zeb loj loj nyob nrad ces kiag ntawm lub qab zeb ntawd ces yawg Paj Tsab tsom kiag teeb hauv no ub, ua cas tib tug txaij nraug zees hauv lauj. Ces thaum no ces yawg Paj Tsab saib zoj ub, niag ntawd yog tsov tiag lauj. Ces thaum ntawd mas nyob ib nyuag qhov deb no na, rau qhov yawg Paj Tsab mus zov ntawd ces qhov nploos ntau ntau ces yawg Paj Tsab zov rau lub qhov uas nyob rov rau sab tom no lawm xwb ces lub qab zeb ntawd loj heev ces yawg Paj Tsab nyob puag tom no kab pom. Ces yawg Paj Tsab mam li lauj zog rab phom los no ub, mam saib zoo zoo niag tsov twb npaj los mus ntawm yawg Paj Tsab xwb lauj. Ces yawg Paj Tsab thiaj li tib teb tag nrho ncho pa lug ntawd rau tag nrho ces ub, pawv ntais lawm xwb lauj. Ces thaum ntawd ces yawg Paj Tsab ces poob plig tag, tsis tau luag zov nploos li lawm ces yawg Paj Tsab cia li tswm tsuag tsuag phom tag nrho rau kiag laj kauv rau ces yawg Paj Tsab tuam phov khiav los tsev lawm xwb lauj, ces tsis saib xyov raug los tsis raug li lauj. Ces thaum ntawd ntuj teb ntuj tag hmo thiab tsaus ntuj lawm thiab ces yawg Paj Tsab khiav los ces ub, yawg khiav tsis ncaj kev ces yawg los mus poob zoo lawm lauj, ces nrhiav tsis tau kev los mus tsev li lawm lauj. Ces yawg kam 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 hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ntais nrhiav tsis tau kev los li, tag kis ib hnub tsaus ntuj ntais thiab nrhiav tsis tau kev los li thiab ntag ces ub, txhuv tej los tag mov los tag lawm thiab lauj. Ces yawg thiaj li thov plawv tej noj puag pem hav zoov ces thaum no cov hluas nyob nram zos lawv saib yawg Paj Tsab los tsis txog tsev lawm lauj, yawg Paj Tsab mus tua nploos ntev lawm ces lawv thiaj li sib hu cov kwv tij tuaj ces lawv thiaj li sawv daws tuaj mus sib pab nrhiav yawg Paj Tsab no na, ces lawv thiaj mam rov qab tuaj mus tos tau yawg Paj Tsab los mus tsev. Ces txij thaum ntawd los ces lawv thiaj muab lub qhov nploos uas yawg Paj Tsab mus zov ntawd hu ua qhov nploos Paj Tsab no lawm no na. Ces lub qhov nploos Paj Tsab ntawd mas thaum ntawd los ces zoo li sab uas pem qhov nploos Paj Tsab pem ces txawm txias kiag lawm ntag. Ces thaum uas lawv coj tau yawg Paj Tsab los mus txog tsev ntawd ces Yawg Paj Tsab mam li los mus piav qhia rau lawv hais tias yawg Paj Tsab mus ces kab nploos yeej dub dub tag kev tiam sis mas mus pom li no li no ces cia li ua npau suav li no ces txawm pom niag tsov ntawd ces tua tag ces thiaj ntshai thiaj maub lwj maub liam ces thiaj li los yuam kev lawm. Ces tom qab no muaj ib hnub txawm muaj ob tug hluas tab tom yog nrab neeg kiag yeej muaj poj niam me nyuam tib si lawm. Nkawd txawm tuaj mus nrog yawg Paj Tsab tham hais tias ua li zej zog hais nroo ntws li ntawd ua li yawg Paj Tsab mus li cas rau li cas no mas thaum ntawd mas tom nkawd ho tuaj mus nrog yawg Paj Tsab tham ntawd nkawd yeej xav mus tua nploos pem lub qhov nploos Paj Tsab pem heev na, rau qhov hais tias lub qhov nploos Paj Tsab pem mas yog ib lub uas qhov nploos uas leej twg mus yos rau yav pem lawm ces yeej tsis sab li ntag. Yam xuaj kawg nkaus los ib hmos no ces koj yeej tau tua li ib ob phom li thiab tsiaj nruab nrag mas coob coob tas kev li ces nkawd thiaj li tuaj mus nug uas yawg Paj Tsab li ntawd. Ces yawg Paj Tsab txawm piav tsuag tsuag rau nkawd tag ces yawg Paj Tsab txawm hais rau nkawd hais tias thaum ntawd kuv yeej pom leej twg tsuj hneev taw tshiab khi ua kuv ntej lawm tiag ntag, tiam sis mas xyov yog laus lawm ntshe qhov muag txaij lawm xyov yuav ua cas li, rau qhov hais tias ua ntej thaum kuv yuav pom li ntawd es kuv yuav khiav los mus poob zoo li ntawd no mas thaum ntawd mas kuv twb yeej npau suav pom txawv tsawv ces kuv twb yeej ntshai tsawv los ces kuv thiaj li mas zaum ib nyuag pliag ntawd ces thiaj hnov li ntawd ces thiaj li tsom teeb pom li ntawd xwb ces ntshe xyov yog yus rov qab hem yus es ntshe yus cia li rov qab ua qhov muag txaij pom xwb los xyov yuav ua li cas. Ces yawg Paj Tsab txawm hais li no rau ob yawg hluas ces ob yawg hluas txawm xav tias yawg Paj Tsab twb hais li ntawd nyaj yog yawg Paj Tsab ua qhov muag txaij xwb ces nkawd thiaj li hais rau yawg Paj Tsab hais tias, Au yawg lauj, yog koj hais li ko mas tej zaum koj ua qhov muag txaij xwb nyaj tsis muaj dab tsi. Lub qhov nploos pem mas peb twb yeej mus txhua niaj txhua xyoo peb yeej mus yeej tsis muaj tsov tsis muaj dab tsi, xwm txheej ub no tsis muaj li, ua cas xyoo no koj hais tias mus ntsib tej yam txawv txawv li ntawd? Ces nkawd txawm hais li no rau yawg Paj Tsab tag ces nkawd txawm hais tias li cas los tej zaum tsis muaj tsov, ces nkawd thiaj li los mus npaj ces nkawd thiaj mus laij puag pem qhov nploos Paj Tsab lawm no na. Ces nkawd ob tug hluas ntawd nkawd mus txog rau pem qhov nploos Paj Tsab ces nkawd txawm hais tias cia muab cov nra no es mus kiag tso rau ntawm qhov nploos tso es pw ntawm qhov nploos hmo ntawd ces nkawd zov nploos ib hmos ces tag kis tso yuav mus yos qhov twg los mam li mus. Ces nkawd thiaj li muab tag nrho nkawd cov nra ev kiag mus tso rau ntawm qhov nploos ze kiag ntawd ces nkawd thiaj li txawm mus zaum tos zov nploos xwb ntag. Thaum ntawd ces tab tom yuav luag tsaus ntuj ntag no na. Ces ua cas txawm hnov zoo li dab tsi luag hib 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 no los mus lawm ntag no lauj. Hnov luag luag raws kwj ha nqis hav lawm ces ub thaum no ces ob niag ces plaub hau xob vog ntag lauj. Ces ib tug ntawm nkawd ob niag ntawd txawm hais kiag rau ib yawg tias, Ub yawg, ntshe tsam ib pliag zoo li yawg Paj Tsab hais tiag pob. Ces thaum no ces yawg uas muaj ib yawg mas hnov zoo ho ib yawg ces hnov tsis tshua zoo na, yawg ntawd mas muaj ntsis loob tswb muaj ntsis ua zaj npua tsawv ces yawg txawm hnov tsis tshua zoo ces yawg txawm hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi os. Ces nkawd txawm zaum zaum ib nyuag pliag, thaj tsam li thaum uas nkawd hnov kiag lub suab luag ntawd dhau plaws thaj tsam li peb plaub nas this kiag ntawd ntag no na. Ces yawg uas hnov zoo zog txawm hnov zoo li uas zoo li yawg Paj Tsab hais ntag no lauj. Hnov nkij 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 no ntag ces yawg thiaj li, thaum ntawd mas tab tom yuav luag tsaus ntuj tsis tsaus thiab ces tab tom uas koj pom tsiaj nruab hnub, cov tsiaj uas tuaj lig, tsiaj nruab hnub tuaj lig ces koj zoo tsom teeb rau los cov tsiaj ntawd tsis yog tsiaj ntsia hmo ntuj ces koj tsom teeb rau ces khiav lawm thiab. Ces thaum ntawd ces yawg thiaj li tsis tsom teeb rau no na, yawg thiaj li ntsia ub tib tug niag dab tsi mos dub nciab los mus dhau ntawd rau nrad lawm ub. Ces yawg thiaj li thau tsuag tsuag lub teeb hauv hnab los ces qeeb tsawv thiab ces txawm thau tau kiag lub teeb los ces pawv tsis pom li lawm no na. Ces yawg txawm hais kiag rau tus uas muaj ntsis loob tswb muaj ntsis tsis tshua hnov lus ntawd tias, Yog koj tsis hnov dab tsi li los? Ces yawg uas tsis tshua hnov lus ntawd txawm teb tug niag qeeb tsawv rau uas yawg uas hnov zoo zog ntawd hais tias, Ua cas nploos txawm sis tuaj los ua cas koj txawm sis thau teeb los mas? Ces yawg thiaj li ntxhi tsuag tsuag nthe ceev ceev rau uas yawg tsis tshua hnov lus ntawd tias, Ua cas yawg ntshe wb rov qab mus tsev lawm xwb. cas zoo li tsis tshua khw pes tsawg lawm. Ces yawg uas tsis tshua hnov lus ntawd txawm hais rau yawg tias, Aib, siab ntev mas, tuaj deb deb nploos twb tsis tau tawm es cas koj txawm sim kom mus tsev lawm. Ces yawg txawm cheem cheem li ntawd ces nkawd txawm rov qab nyob no ces ua cas nyob nyob nyuag pliag ntawd ces cas txawm hnov zoo li rov qab tham luj loos luj loos luag luag los mus rau pem hauv dej dua lawm thiab ntag. Ces yawg uas hnov lus zoo tsawv ntawd yawg thiaj li mloog zoj ua cas yog rov qab tham tham li qub ces yawg thiaj li rov qab npuaj npuaj yawg uas tsis tshua hnov lus ntawd xwb pwg hais tias, Yawg, tsis khw li os yawg, rov qab mus tsev xwb. Ces thaum no ces yawg thiaj li sawv tsees ces yawg uas tsis tshua hnov lus zoo ntawd txawm hais rau yawg uas hnov ntawd hais tias, Ua cas koj ho maj tag npaum ko mas, kav tsij mus txog nram tsev mas tham qhia koj. Ces ob yawg thiaj li sawv tsees ntawd lawm no na. Ob yawg sawv tsees ntawd los mus dhau plaws lub qhov nploos thaj tsam li 10 mev tawm no xwb ntag ces txawm sim hnov nyooj lawg npaum nkaus li nyuj nqov pem uas qaum qhov nploos tuaj lawm ntag no lauj. Ces thaum no mas yawg uas tsis tshua hnov lus ntawd ces yawg tsis hnov no, ho yawg uas hnov lus zoo ces yawg ces ceev nrooj ceev nrooj lawm xwb ntag ces yawg uas tsis hnov lus ntawd ces yawg yeej tsis paub dab tsi li ces yawg tsuas caum tas zog tas zog xwb no na. Ces tab tom thaum uas ob yawg khiav los ntawd mas nyob nram uas nrab ke tuaj nram zos tuaj thiab los mus rau lawv pem uas qhov nploos Paj Tsab los pem los mas nyob rau thaj tsam li nrab ke los yog dhau zog mus rau nram zos me ntsis mas lawv tuaj mus ua ib daim teb qhia dub nyob nrad ces tab tom uas hnub ntawd ces muaj lawv peb niam txiv tub tuaj mus khawb qhia dub no los mas thiab tuaj mus xyuas teb ces lawv tuaj mus pw nram teb nrad. Ces lawv peb niam txiv tub ntawd mas lawv yeej puav leej nyob koom tib lub zos nram yawg Paj Tsab lawv no na, ces lub zos ntawd los kuj yeej tsis yog zos loj thiab ces lawv mas lawv yeej paub zoo hais tias ob yawg hluas ntawd tuaj mus yos rau lawv puag pem qhov nploos Paj Tsab lawm, tiam sis mas sab qhov nploos Paj Tsab ntawd ces thaum uas yawg Paj Tsab poob zoo ntawd ces yeej nrov ncha thoob zej thoob zos ces lawv yeej tsis tshua tau luag tuaj lawm no na. Ces tus leej txiv txawm hais rau tus poj niam tias, Koj niam, peb tseem yuav tuaj mus pw uas khawb qhia dub thiab tuaj mus tsaug qhia dub, tuaj mus uas cog qhia dub tej, kuam qhia dub tej li ib ob hmos ces tsis muaj dab tsi noj ces tag kis koj khawb tso, koj khawb qhia ua ntej tso es cia me tub wb sim lawv ob yawg hluas qab mus rau puag pem qhov nploos Paj Tsab seb ob yawg hluas tua puas tau dab tsi thiab wb ho mus seb wb ho tua puas tau dab tsi, peb twb plaub leeg nyaj yuav tsis ntshai lawm. Ces yawg txawm hais li no rau niag poj niam ces hmo ntawd yawg tsis paub lauj, ob niag twb khiav ob niag los mus tsev ua ntej lawm lauj. Ces tag kis kaj ntug ntawd ces nkawd ob txiv tub ntawd nkawd txawm mus yos rau lawm puag pem qhov nploos Paj Tsab thiab ntag ntawd na. Ces nkawd ob txiv tub mus txog rau, nkawd yeej mus saib kiag lub qhov nploos ntawd ob yawg hluas tseem nyuam qhuav tuaj txiav chaw tshiab khi xwb ces yawg thiaj xav hais tias, Au, tej zaum ob yawg hluas tuaj mus tua tau lawm ntag ces tej zaum mas ob yawg mus yos rau lwm qhov lawm xwb. Mas lub qhov nploos ntawd mas tos nkawd ob txiv tub ho tuaj li ntawd os yeej muaj nploos coob heev ces li cas los yeej tsis sav li ntag. Yam xuaj kawg nkaus los yuav tsum taw li thaj tsam li ib tug nploos tej mus noj uas khawb qhia dub xwb ntag no na. Ces yawg thiaj li siab tsis hwm li ces thiaj yuav zov lub qhov nploos ntawd li xwb ntag no na. Ces hmo ntawd, hnub ntawd nkawd tuaj ntxov ntxov ces nkawd tuaj txog ces twb tsis tau tav su, nyuam qhuav thaj tsam hnub yuav ntseg xwb ces tus leej txiv txawm hais rau tus tub tias, Me tub, uas wb mus yos me ntsis tso ib chim wb mam los mus tho mam zov qhov nploos no. Ces yawg txawm coj yawg niag tub nkawd mus yos raws lawv cov niag ntug teb uas thaum ub yawg Paj Tsab lawv tuaj mus ua teb nplej ntawd no na. Ces nkawd ob txiv tub pheej mus yos raws cov ntug teb ntawd lauj. Ces ub nkawd yos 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 ib chim tsaus ntuj lawm ntag lauj. Ces tav caij uas thaj tsam li qaib nce chaw pw zom zaws ces nkawd ob txiv tub thiaj li los mus zaum zov nploos ntawd na. Ces hmo ntawd mas nkawd yeej tsis hnov dab tsi li tiam sis cas zoo li hmo ntawd nploos tawm li lig tas kev. Ub, nkawd ob txiv tub los mus zaum zov nploos ntawd ces tus leej txiv nkawd zaum zov ib chim tub lig lawm no, thaj tsam li 11 moos tej lawm. Ces nploos mam li tawm lauj, mas hnov ua txwj txwg txwj txwg ua rhib rhuaj rhib rhuaj tuaj ces tus leej txiv thiaj li tsom kiag teeb mus rau hauv qhov nploos no ua cas niag nploos ntawd tseem nyuam qhuav tawm txiv ntswg tuaj mus hnia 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 ntawm uas ncauj qho xwb ces lub niag ncauj qho los ntxhab tsawv thiab ces tus leej txiv thiaj xav hais tias, tej zaum ob yawg hluas ntawd nkawd tuaj mus tua ua ntej lawm ces ntshe nploos ntshai ces nploos tsis tawm lawm ces tua maj tsawv tsam ib pliag tus nploos ntawd ho tseem rov qab nkag lawm thiab ces tsis tau. Ces lub qhov nploos ntawd mas ntawm lub ncauj qho mas yeej loj no na, yeej haum nkaus ib tug neeg nkag ntag no ces tus leej txiv ntawd nws txawm rau ntua rau tus nploos ntawd tib teb rau tag nrho ces tus nploos ntawd txawm uas hlauv hlua rau hauv qhov lawm lauj. Ces nyob sab nraum no tsom teeb ces tus nploos yeej tuag tib tug txoob dawb paug hauv ntag. Tiam sis mas koj cev tes dog dig li koj cev taub hau nyob sab nraum no xwb ces koj cev mus yeej tsis txog li. Ces tus leej txiv thiaj hais rau tus tub hais tias, me tub, koj tuav rab phom seb. Thaum ntawd mas rab phom yeej tsis tau tswm li na, ces thiaj muab rab niag phom rau tus tub tuav. Ces tus leej txiv thiaj cev taub hau nkag mus muab niag nploos no na. Ces thaum uas tus leej txiv cev kiag taub hau mus rau hauv lub qhov nploos hauv xwb ces ua cas txawm hnov zoo sib rhuaj sab nraum no ntag no na. Ces tus leej txiv thiaj li lauj zog niag nploos tawm plaws los no ua cas pauv niag tub lawm lauj. Ces qhov chaw uas lawv tuaj mus zov nploos ntawd mas yeej muaj tib qhov chaw zaum kiag ntawm uas sab niag tsag zeb ntawd ces yog koj nkees koj tsaug zog los koj tuaj yeem pw pliab tau ntawm sab tsag zeb ntawd, tiam sis yog hais tias koj tsis ua zoo ces koj ntxeev kiag rov kiag rau sab nraud no na ces yeej ua nyuag qhov siab txij nkaus thaj tsam txij nkaus mis no ntag no ces txij nkaus hauv siab ntawd ntag ces ua cas tus leej txiv saib zoj ces pauv niag tub lawm lauj. Ces pom rab phom poob nrog kus ntawm pob zeb ntawd xwb ces tus leej txiv thiaj muab niag nploos ntawd ua ntias tseg. Ces tus leej txiv thiaj li khaws nkaus rab phom no ua cas tib tug mos loj tsis loj lauj, txeej tug zees hauv ntshe txij nkaus lub pob zeb ntawd ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv saib zoj tsis tau lawm lauj, ho zoo rau qhov hais tias thaum ntawd ces tus tsov ho tom tau tus tub lawm ces ntshe tus tsov tseem nyo hau nris rau hauv tus tub ces tus leej txiv saib zoj rab phom los tsis tau tswm thiab ces tus leej txiv thiaj txiav txim siab hlo txav zog tim ntej tim no ces yuav tswm rab phom los ntshe tsam tsis tha ces tsam niag tsov ntawd cia li tsa hau tuaj pom kuv ces ntshe niag tsov ntawd cia li tib plhaw tuaj ces xyov zaum no ntshe wb ob txiv tub yuav tuag tas pem no li xwb lauj. Ces thaum no tus leej txiv thiaj li ua ntias uas tej khoom ntawd tseg tag nrho ces tus leej txiv thiaj li zuag zog tau lub hnab suab pob thiab zuag zog tau rab phom xwb ces li cas los tej zaum tus tub ces ntshe yuav tsis zoo lawm ces tus leej txiv thiaj li khiav kiag los mus nram zos no lauj. Ces khiav kiag los mus txog ntua ntawm uas lub tsev teb, cov teb qhia dub ntawd ces tus leej txiv txawm xav tias yuav mus hu poj niam los yog yuav mus hu kwv hu tij nram zos tso mam li tuaj lauj. Ces tus leej txiv nws thiaj xav hais tias, ib nyuag qhov deb tsawv lawm thiab ces nyaj tsis ntshai thiab ces maj maj ces kav liam txhob mus hais poj niam, tsam ib pliag poj niam ho txhawj ntuj txhawj teb ces poj niam mas niag uas yog thaum paub txog tej qho zoo li ntawd ces tej tug siab muag ces tej niag ces yeej plawv nres thiab ces cia li ua tus niag txhav qhoj txhav qhi thiab ces haj yam yuav nyuaj ces tus leej txiv ntawd nws thiaj li maub dub ces thiaj khiav los mus hu kwv tij puag nram zos no lauj. Ces tus txiv ntawd nws thiaj li khiav los ib tag hmo ces thiaj li los mus txog nram zos lauj. Ces los mus txog tab tom ob tug hluas ntawd rau caum los thiab ces ob tug hluas ntawd nyuam qhuav los mus txog xwb thiab ces nkawd txawm los mus tham. Ces kwv tij lawv tab tom sib ntsauv tuaj mus sib ntsauv ob tug hluas ntawd hauv zos hauv xwb ces tus txiv ntawd txawm khiav los txog ntua lawm ntag no na. Ces los txog ntua ces los mus tham tsuag tsuag, tham tus niag mas ntshai tsis ntshai ntsej muag mas daj tag hov tib tug niag liam txwv tsawv rau lawv xwb thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws thiaj li npaj tsuag tsuag ces lawv thiaj li nrog kiag yawg rov qab tuaj no na. Ces lawv tuaj mus txog ntua saum uas tsev teb saum no tuaj mus tsa kiag tau tus poj niam sawv xwb ces lawv qhia rau tus poj niam tag xwb mas tus poj niam mas quaj heev tsis heev lauj. Ces ua cas thaum ntawd lawv cov uas tuaj mus ntawd ces ntshe yeej ze li 10 tawm leej nkaus. lawv yeej nqa phom tej khov kho tib si ces ua cas thaum uas lawv nyuam qhuav npaj yuav tuaj nram tsev teb nram no tuaj xwb ntag ces ua cas txawm sim hnov zoo li nyooj lawg puag tom uas txoj kev uas tuaj, txoj kev uas los pem qhov nploog Paj Tsab los ntag no lauj. Nyooj lawg pem tuaj ntag ces ntshe tsov caum yawg los lawm lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij uas paub tab zog thiaj li txhib kiag cov hluas hais tias, Tsuag tsuag nej cov hluas, nej kav tsij mus rau ib lub cub tawg kom cig loj loj rau tom uas plawv teb tom ko na, tso tab tom thaum ntawd nkawd ob niam txiv ntawd muaj niag qaib dib nyob saum nqaj thiab ces lawv thiaj li daws kiag niag qaib dib ntawd coj mus khi kiag rau tom lub cub tawg tod ces txhos tsuag tsuag ob tug nqaj rau tus qaib dib ntawd. Ces muab tus qaib dib ntawd pov rhees rau saum uas niag nqaj saud ntag no lauj. Ces rau lub cub tawg ces lawv nyob tom tsev teb tom no ntsia lauj. Ces thaum ntawd mas lawv yeej muaj cov phom zoo zoo, phom 15 teg phom yim teg ntawd lawm no lauj. Ces lawv nyob tom no ntsia ces lawv ntsia niag qaib dib xwb ntag no lauj. Ces ua cas rau kiag tau lub cub tawg ntawd ces lam lug tag nrho muab niag qaib dib pov rhees rau xwb tib nyuag pliag xwb ntag ces tus qaib dib ces nyob tsis tus li lawm ntag lauj, nti plig plawg ho yeej tsis nyob saum nqaj li lawm ntag, rau taw ces dai vias hauv av lawm xwb ntag no lauj. Ces ua cas lawv ntsia rau tod ces ho tsis pom dab tsi li tiam sis mas cas pom tawm ob tug me me tav kev luaj nkaus ob tug ntshe loj zog los loj zog me ntsis ob tug ntawd ces thaj tsam li luaj nkaus tus lau qaib dib ntawd xwb los puas yog loj zog me ntsis ntawd xwb tiam sis ho ib nyuag siab zog me me tav kev dub nciab los tod los ntag no lauj. Ces thaum no ces cov neeg yuav tua tiam sis mas cov laus hais tias ua twj ywm txhob rawm maj tua na, tej laus hais tias tsov muaj poj ntxoog mas ob tug ntawd tsis tau lam yog tus tsov na, ob tug ntawd tseem yog poj ntxoog xwb lauj. Ces thaum no ces ob niag poj ntxoog ntawd txawm los mus muab ua niag qaib dib ntawd fiav lauj, tus nyob pem tus nyob nrad ces tus teb fiav tus qaib dib ntawd pem los ces tus nrad txais nkaus tuaj ces teb fiav tus qaib dib ntawd nrad tuaj thiab ntag, teb fiav pem los teb fiav nrad tuaj thiab ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces lawv ntsia kiag sab tod ntag no lauj, tsoom ntuj nti tod ces tshwm plaws tib tug niag mos txaij nraug zees uas loj tsis loj siab tsis siab lauj, ces yog tus tod lawm lauj. Ces lawv cov laus uas paub tab tsawv ntawd lawv thiaj li nta tsuag tsuag phom ces thiaj li xuas rab yim teg ntag no, tso lawv ib tug yawg nyob hauv lawv lub zos hauv xuas rab yim teg teem zoo tom no tua rau nruab pliag ntag ces tib teb rau ntag. Tsis paub hais muaj ceem tsis muaj ceem mas tus tsov ntawd ces yeej dhia tsis tau li, tib teg rau ces rov zog rau nrad xwb. Ces tus tsov ntawd tuag kiag nrad tib tug mas loj tsis loj lauj, ua li tej laus hais loj nkaus ncaim nees ntag lauj. Ces thaum no ces pom lais tib pliag ntawd xwb ces ub yuj, xyov ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd xyov nws khiav nws qhov twg tag li lawm ces lawv cov kwv tij sawv daws thiaj li tus nthe li cas los nthe ho tus nqa xyoob tog xyoob tej los mus khob qw li cas los qw ho taws tsau hlawv li cas los hlawv ces lawv thiaj li los mus muab niag tsov ntawd tsaj ces ub tsis paub xyov ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd ua twg tag li lawm lauj. Ces lawv ntshai los tus ntshai los ntshai npaum ho tus npau taws los npau taws ces lawv thiaj li muab tso ntsw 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 ces niag tsov ntawd cov plaub ces kub caws tag tsis zoo nkauj li lawm, daim tawv ntawd ces yeej tsis zoo nkauj li lawm no na. Sab uas lawv tsuj thiab sab lawv muab hlawv ntawd ces koj ntsia ces yeej tsis tshua paub tias yog tawv tsov li lawm ces lawv ua ntawd txaus ces lawv thiaj li mam mus saib tus tub puag pem qhov nploos no. Tus tub ces tsov twb muab tom noj tag tsis tshuav ib qho zoo saib li lawm ces lawv thiaj li cia li muab niag tsov ntawd luag los mus hauv kev ces thiaj coj tus tub pem kwv los mus txog ntawm niag tsov ntawd ces lawv thiaj li muab niag tsov ntawd ntawg rau tus tub ntawd tag ces lawv thiaj muab faus lawm no lauj. Ces lawv txawm cia li muab niag tsov ntawd daim tawv faus nrog tus tub ntawd lauj. Ces lawv hais mas lawv hais tias ua li ntawd ces kom tus tsov ntawd ua tus tub ntawd qhev mus li ntag no lauj. Tsis hais pes tsawg tiam los yog tus tsov no los mus yug thaum twg ces yeej los mus ua tus tub no qhev nkaus xwb mas thiaj tag xwb. Ces lawv thiaj muab ntaug tag li ntawd ces lawv txawm muab cov nqaij tsov ntawd luas ces lawv thiaj muab sib faib rau cov kwv tij ib leeg ib qho ces lawv thiaj nqa los mus tsev tag lawm. Ces tom qab ntawd los ces nyob rau yav pem uas lub qhov nploos Paj Tsab pem, lawv thiaj li mus yos hav zoov thiaj tsis tshua ntsib tsov lawm. Ces thaum ntawd thiaj yog lawv, ntshe yog lawv muab niag tsov ntawd tua tau tuag lawm ces ntshe tsis muaj nyob rau pem lawm no na. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es zoo siab uas nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm los koom kuv los mus txog rau thaum lub ntsis no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Ua tsaug thiab nyob zoo tag nrho rau nej sawv daws.